Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат. Бу къышхы ариу эртден бла хар юйге, юйдегиге саулукъ, эсенлик, рахат джашау, къарны хар тамчысы бла чачсын дейбиз. Джылны аллында къууанч хапарла бла башлагъанбыз. Ма бюгюн бизге студиягъа барыгъыз да иги таныгъан, сюйген, Эресейни кёп эришиулерине, фестивалларына къошулуп, миллетибизни культурасын Минги тауча мийикге чыгъарып тургъан ансамбль «Джёгетейни» чакъыргъанбыз. Чакъыргъаныбызны чуруму уа фахмулу, ариу ауазлы джашыбыз, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Эркенланы Исхакъны джашы Арасуну бу кюнледе юбилейин кенг белгилерикбиз. Аны юсюнден хапар да билейик, сизге да айтайыкъ деп олду. Джашла, хош келигиз студиягъа. Былай бетигизде нюрюгюзден ангылайбыз хазыр болгъаныгъызны, къууанып келгенигизни. Аллахха шукур. Расул, энди сеннге 70 джыл киши да берлик тюлдю, алай болса да, энди тиширыулагъа айтмагъанлыкъгъа, эр кишиге айтыргъа боллукъду. 70 джыл. Аланы 40-дан асламын сен ма искусствогъа, джыргъа, культурабызгъа бергенсе. Энди «Джёгетей» ансамбльни танымагъан киши да болмаз, алай болса да эслерине салайыкъ. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Тюрклюланы Борис ансамбльге башчылыкъ этип тургъанды. Бюгюнлюкде Джёгетей районну культура бёлюмюню тамадасы болгъаны себепли, Эркенланы Расул этеди ол джумушну. Расулну да таныйсыз, Эркенланы, эмда Хапчаланы Хасан. Ай медет, арабызда Аджиланы Тохтар джокъду. Аллах аны джаннетли этсин. Джетмейди. Расул, 70 джыл деген ол бир джаны бла кёпдю, бир джаны бла джукъ да тюлдю. Артыкъсыз да ма бу культурада ишлеген адамлагъа, аллай ариу ауазлы, джер-джерде миллетни, джамагъатны джюрегине джол тапханса сен джырынг бла. Джашла, не соргъа излейме. Сёз ючюн, Расул зоотехник болуп да ишлегенди, аскерде да болгъанды, тюрлю-тюрлю джумушлада ишлей келип, 40 джыл мындан алгъа Джангы Джёгетейде культура юйню тамадасы болуп башлайды. Алай ишлей келеди да, андан сора «Джёгетей» ансамбльге къошулады. Энди хар биригизни былай къарасанг, биригиз джашыракъ, биригиз уллуракъ. Алай болса да, сиз бир-биригизни къалай тапдыгъыз? Энди, Мадина, бизни Тюрклюланы Борисни уллу къарнашы, Аллах джаннетли этсин, аны, Ильяс деп бар эди. Аллах разы болсун. Ол келеди да, мен директор болгъан сагъатда алайда ишлеп тебирейбиз да, Тохтар джарлы да, Аллах джаннетли этсин. Аллах рахмат этсин. Ол да келип, алайда ишлей башлайбыз да, Ильяс неме этген эди, ма бу «Джёгетей» ансамбльни. Ансамбль къурайыкъ дейди да, алайда аны бла башлайбыз. Ильясны сёзю бла, джаннетли болсун, харип немеди. Вот аны бла башланнганды «Джёгетей» ансамбль. Ол сагъатда Борис да джокъ эди, Хасан да джокъ эди. Борис ол сагъатда школ окъуй тургъан болур эдинг. Аскерде эдим. Аскердеминг? Аскерде эдинг да. Институтдан сора. Вот Ильяс алайда тамадабыз болады, ансамбльни башлайбыз. Совхоз «Джёгетеевский», Шарафхадин Саитович директор. Любой иги заманланы. Ол адам любой тейри адам, бир да иги адам эди да, иги адамды. Ма бюгюн бюгече да Аллах анга разы болсун. Тукъум тамадаланы. Бюгюн да джамагъат ишлеге тири къошулады, Аллахха шукур. Неме, миллетибизни тукъум тамадаларыны тамадасы болуп турады ма бусагъатда. Вот алай бла башлайбыз да, сора неме келеди да, биз уже ансамбль болуп, нормально джырлап тебирейбиз, къайдам, ары-бери. Сора Борис келип къалады, службадан келеди да. Ары дери Борисни таныгъан да этмей эдик да, Борисни. Келеди да, службадан келгенлей, Борис да бизге къошулуп ишлеп тебирейбиз да, сора Ильяс Борисге къоюп кетип къалады. Неме, учительликге кетеди. Устазлыкъгъа кетеди, немеге. Посёлокда неме бар эди. Школа искусств. Школа искусств бар эди. Анда устазлыкъгъа кетеди. Алайда Борис тамадабыз болады. Краснодарский институт культураны бошап келген грамотный джаш, молодой джаш, симпатичный, ариу джаш. Танышабыз, алай неме этебиз. Вот, ма аны бла башланып къалады хар небиз да алайда. Тохтар джарлы да грамотный музыкант. Борис да алай. Сора мен да араларында, мен вообще ёмюрде до, ре, ми, фа, соль да билмегенме. Зоотехник болуп ишлегенме да. Ой, ой. Зоотехнический. Аллах берген фахмунг аллына тартып барады. Жашланы поддержкалап, быланы немелери бла, быланы ышыкълары бла мен да былай къайдам, жырлай башлайбыз, неме эте башлайбыз. Андан 2 жылдан сора Хасаннга тюбедик да, Хасаннга. Ма Хасанны да Борис алып келеди, Хасанны. Как раз мен да аскерден келип туруп, ол военкоматны аллында тюбеген эдик. Экиси тюбеп къалып бир-бирине. Заманны сынамына кёре, ма тёртюгюз къалгъан эгиз, ары-бери болмай, къайдам, аллай бир жылны бирге турмакълыкъ, ол Аллахны да буйругъуду, и бир-биригизни ангылагъаныгъыз. Ол немени, ол сорууну хар жерде берелле бизге. Къалай болады алай, алай бир ким болады? Бир ансамбль да болмагъан, даже тыш къралда ансамбльле затда аллай бир жылны бирге чачылмай тургъан, аллай неме болмагъанды затда. Сора мен анда-мында алай айтама, биз рекорд Гиннесни урургъа излейбиз, дейме да. Шутить этеме. Алмазом снежные вершины сияют в небе голубом. Здесь не бросают слов мужчины, здесь благородство отчий дом. Страна, воспетая поэтом, о, горный край, родной Кавказ. Не видел ничего на свете, кто не был здесь хотя бы раз. Мен кесим ангылагъанча, тюзюн айтайым, Мадина. Мен ангылагъан олду. Бир-бирибизни ангылап биз. Бизде аллай неме болмагъанды. Сен алай, мен былай, къайдам, сен главныйса, мен алайма деген аллай зат. Бизде бары да теппе-тенг. Энди кёп адам жаратырыкъ да болмаз бу айтханым, алай болса да, ол сагъатда ачха, къайдам, ачханы юлешиу болмагъанды. Ол сагъатда да артист дегенликге, ала артист болмагъанла, тойлада, немеледе ойнап айланнганла барла да, сёз ючюн. Алагъа керек тюлдю культурада. Энди культурада ишлеп, къайдам, жумушларын бажаргъанла да кёпдюле энди. Ала да ёпкелемесинле. Алай болса да, ол сагъатда ачха деген болмагъан. Ол сагъатда миллетге бир игилик эталсакъ, жаратсала, къайдам, жумушубузну эталсакъ деп баргъансыз да. Алайды. Ол сагъатда, сёз ючюн, «Учкекен» ансамбль бла сизге жетген Къарачайда болмагъанды, мындан ары да боллукъму? «Алания». «Алания», хо, «Алания». Аны тюз айтдынг, Марина, ол заманда студияла жокъ эле. Студияда бир адам олтурады да, сен бараса, мен барама, кеси билгенча жазып барады. Сора аны танып къояса. Хо. Ол заманда уа «Учкекен» кесича ариу. Юч-тёрт адам, «Аланияда» да юч-тёрт адам. Къайдам, инструментледе ойнайыкъ. Болгъанда бирча ойнаялмайды да, бары бир тюрлю ойнап тургъанла. Сора анга кёре жыр магъанасы да, къайдам, алайда жыр сайлауубуз да бир тюрлю болгъан. Ол заманда, билесиз, неме, «Учкекен» къаллай бир зат къоя турады миллетибизге, къарачай жырланы болгъанына. Биз ол сагъатда эстрададан башлагъан эдик да. Хотя Расул хаман да айтып тура эди, келигиз, ол жанына ауа тебирейик деп, аудукъ, ахырында сёз жокъду. Ну, аллында биз да, къайдам, бу айтханлай, мен да молодой болуп, Хасан да ансамбльде ойнап тургъанды, немеде, аскерде. Таудан суучукъла тюше келип, бир тенг немечикге, бир, хо, бирге болгъанча алай болгъанбыз. Андан-мындан келе-келе туруп. Бир-бирибизни, ол ишни аллындан сюймесек, биз бирге боллукъ тюл эдик. Бирге болгъандан ары, ишни сюйген амалтын, бир кёл къалды болуп, биз аллай зат болмады. Ну, боллукъ болса, биз кече билгенбиз бир-бирибизни. Лёгкий затчыкъ дейме, ансы Аллах сакъласын. Аллай адамлагъа акъыллы адамла дейле. Хо, ол макъсатда да, и эм биринчиси, ол адеп бла, намыс бла атлагъаныбыз эди. Миллетге ариу затын айтхандан ары, кесинг да анга, орусча айтсакъ, соответствовать этмесенг, ол да жараусуз эди. Энди былай жоюлургъа хазыр киши да жокъ эди бизни ичибизде, ну, дагъыда айтама. Ма бюгюн да кёресе, олтуруп тургъан, олтуруп тургъаныбызны кёресе да, Мадина. Олтуруп тургъаныбызны кёресе, макъсатда да. Расул тамада болуп ортада, гитчебиз онг жанында. Сёз ючюн, къарачайча билесе, жумуш айтылынса, Хасан кетеди. Ну, биз адетдеча къалабыз онг жанында тамада, мен бу жанында, сёз ючюн. Культура бёлюмню тамадасы болгъанлыкъгъа, сыйны Къарачайда тамадагъа берелле. Алайды, алайды, алайды. Алайды, алай, бизде алай, даже былай бир къууанч тепси болса да, мен ишни тамадама деп, никогда олтурмагъанма. Бизни аллыбызда Темирлан Борисович эди, Алиев. Ол аны заманында да алай эди. Парисбийге бере эди, жаннетли болсун Парисбий Ибрагимович Юзденовгъа тамадалыкъ. Бюгюнлюк кюнде да алайды. Бир къууанч болгъаны болса да, Расул тамадады да, жылы бла да, кеси да айталай, жылы бла мен тамада, акъыл бла билмейме деп, чам этеди алай. Жылы бла да, акъыл бла да тамадады да, тепсиде тамада болады. Сёз ючюн, ма аллай затланы бери кетмегенбиз. А Расул айтханлай, бир-бирибизни тынгылай билгенбиз. Ха, мени кёп къыйыным киргенди, сен аз къыйын деп болмагъан. Ачха десе, ачха да болгъан, бизни заманда да болгъанды. Ма Борисни кабинетине олтуруп туралла жашла, мен да келип къалалма, кирсем, секирип ёрге туралла. Экиси да. Келип къолун туталла. Аны просто миллетге, молодёжгъа аны немеге санайбыз биз, юлгюге санайбыз. Биз, башхала да олтуруп туралла, аллай жумуш болуп къалады. Быладан да гитчеле олтуруп къалгъа боллукъ алай. Кабинетде олтуруп туралла, энди жыйылсакъ, ары-бери жыйылсакъ. А биз аны уже молодёжгъа айтып кюрешебиз, барын айтып кюрешебиз. Барын неме этип кюрешебиз. Охо, бусагъатда жаш тёлю, энди аманды деп айталмайма, но адетлери бир тюрлю болуп барады. Артыкъсыз да бу динге кетгенлени, аман, игиди деп айтмайма, мен да, Аллах сакъласын, ишим да жокъду, алай болса да, бир тюрлю бир ангылары барды аланы, тиерге да къоркъгъан этебиз. Хасан, сен а биринчи келгенинг эсингдемиди, Расулгъа тюбегенинг, Бориске тюбегенинг, къалай болгъан? Энди, конечно, бары бла военкоматына тюбеп, кёп ушакъ этген эдик, Хусей Жарлыда. Военкоматха тюбейбиз аскерден сора. Барып, неме этип, Боря тартхан эди. Как раз жокъду бизде, бир адам керекди бизге, барабанщик дейди да, барабанны, гитарада ойнай билеме, бас-гитарада, къайдам, бир немеде, а барабаннга вообще билмейме. Ая, бир кёрчю дейди да, Боря. Сора сагъыш этген Боря. Алла. Къайдан да айтдым мен мунга. Былай да, былай да. Уай, уай, Хасан, бек женгил эди. О, была, кеси, жашла алай айталла. Айны ичинде уже программаны билеме. Энди, немеча, энди болгъанны да киши билип бармайды, хар ким да. Тырмашыуу бар эди, анга чувство ритма дейбиз да, сёз ючюн, музыкада алайды. Тюз жырлагъандан сора да ариу ауазынг болуп, чувство ритманг болса, терсине барып турлукъса, сёз ючюн. Неси да орунда эди. Тёртюбюз алай макъамланы айтхан сагъатда тёрт голос, Хасанны да всегда голосу бар эди. Барабанлада да алай юреннген эди. Биз институтда эстрадное отделение эди да, бизге юретген эдиле бир кесек. Сора айтайым, эшитдинг бир затны, сразу аны тут да, акцентчик включать эте тур дейме. Керегича. Сора бир кюн бара тургъанлай автобусда музыканы эшитип къояды, къарасам, къоллары былай эте тура эди. Аны айтайым, бир айны ичинде юреннген. Сора уже ол заманда уа ма алай жангы жёгетей дейик да, Расул айтханлай, Шарафутдин Саитовични кючю бла кёп аппаратура да алгъан эди бизге ол сагъатда. Къайсы бир элде да жокъ эди ол сагъатда. Бизде болгъан зат. Кёп адам махтайла аны. Къоркъмайын, уялмайын, конкурслагъа да бара эдик. Живой инструментледе. Конечно, ма Нальчикге баргъан эдик, Краснодаргъа баргъан эдик, Ставропольге баргъан эдик, къайдам. Адамны ётюрюк болмайын, керти ауазы болса, фахмусу болса, не къоркъургъа керекди? Инструментсиз да жырларыкъсыз сиз. Сёз жокъ, сёз жокъ. Кёп тюрлю жырла десенг. Ну, мен «Жёгетей» ансамбльни, энди «Жёгетей» бла «Чюкекен» ансамбль бла кёп кюрешгенбиз, биргелей, къайдам, клипле эте, баш эте, тюбей, огонёклу эте, бир кере огъай демегенсиз, бек сау болугъуз, жашла. Къачан керек десегиз, ёрге туруп къаласыз. «Чюкекен» ансамбльни да бек жарата эдим. Ну, республикада эм магъаналы иш не зат болгъанды десем, аны да сиз этгенсиз, ма бу «Апсаты» халкъ фольклор ансамбль къуралгъанына, андан бек жукъгъа къууаннган болмаз эк. Жашла, анда да сиз биринчи орунну аласыз. Тилни магъанасын ангылап тебирегенимде, кесим ючюн айтайым, «Апсатыгъа» келгенимде болгъан эм. Мен келгенимде, мен быланы немеде кёргенме, программа «Времяда», студент болгъан заманымда. О, «Апсаты» трижды лауреат «Товарищ песня» болгъан эди. СССР-ни заманында трижды лауреат. Жандетли болсунла Али Солтан, Юра Байрамуков, жандетли болсун, Париспи, къарнашым Тохтар Жарлы. Бар эле энтда, Апсаты, сау-эсен, Атаев Борис. Иги. Науар Боташла. Науар Боташ. Программа «Времяда» кёрюп къойдум. Ведущий айта турады, былай да былай, прошёл третий конкурс, «Товарищ песня», лауреаты дегенлей, «Апсаты» чыгъып къалды. Келеме да, мен келгенде сразу чакъырдыла. Аны неге айтама, ары киргенден сора ангылайса немени теренлигин, макъамларыбызны да, жырларыбызны да, целый поэмала алып къарасанг. Керти магъаналы жырла болгъанла. Аны ичинде тарихни кёргюзтген жырла болгъанла ол сагъатда. Аны ичинде былай Расул келгенде, Париспи сразу юсюне къонуп къалгъан эди. Нек десенг, биринчиси, тюз къарачайча айтхан сёзлени, ол да уллу затды. Макъамын тутхан. Бир эшитсе, достаточно. Бир кере эшитди, всё. Болду. Болду. Къобан ёзенинде да сёлеучю жашланы да жатдай, энди жанынг кибик кёресе. Мени кёзюмден а кёрюп тутугъуз деп, шымбауларынгы да бересе. Ой, большевикле да келедиле жатдай, къатынынгы къой да къачсанг а. Сары гяуурла да басынып келелле къазауат этиучю жолунга. И кёп жырны биле эди. Атасы ма бусагъатда бери келе, айта келе эди. Атамдан кёп затланы эшитгенме. Атасыны бир кюйю бар эди, дейди. Аны айтса, тилейле, даже къууанчда жылагъан тилейле, бир жазарбыз деп, аны юсюнден сёйлей. Аллах айтса, аны. Аналаны юсюнден жырны да хаман тынгылап, жылап туралла адамла, айталла бир иги жырды. Аламат. Кёпден айтханым, къанында болмаса, аны айт, ну, музыкальный лад деп бар, бизни макъамларыбыз сыйыннган. Аны юсюнден айта келеме, адамны ичинде ол жырламаса, сен бери, энди бусагъатда Расул Сагаевич жырлагъандан озуп, жырла да жазады да, къайдам, бирге да жазгъанларыбыз барды. Хо, сёз да жазады, макъам да жазады, керек болса, макъамында таза къарачай макъам чыгъады, Мадина. Бизни ма бусагъатда орамда чыгъып жырлагъан адам, бу орусха тартады. Орусха дегеним, ол обычный аккордчукълагъа, анда къарачай сёзле барла, макъам жокъду. А вот макъамны Расул этсе, аны айта керек, Альбертге, Аллах сюек саулукъ берсин, Зинов Альбертни ненча жыры барды, ненча жыр къалгъанды, ненча жыр этилликди энтда. Аны ол къарачай жюреги болгъаны алтын, макъамы да къарачайча чыгъып барады. Ма Расулда да олду. Аны ючюн айтама. А бусагъатда, ма Парисбен, жаннетли болсун, къаллай бир затны этип кетди. Расулну юсюндеди ол. Расул. Энди Расулну, мен да айтайым, ауазы былай халкъ жырлагъа бек келишеди. Сора сюймеклик жырланы ариу жырлайды. Вот, ма, ауазы аллай. Хар адамны бирер тюрлю. Сёз ючюн, Науарны былай патриотический жырлагъа, былай патриот, къайдам, аллай жырла. А Расулну жырлары былай сюймекликни, къайдам, ананы юсюнден, ма сен айтханлай, былай адам жыларча, адам асыры къууаннгандан жыларча, аллай ауазы барды да, хар жыр да келишип барады. Энди, Расул, 19-унда, мен ангылагъаннга кёре, сени 70 жыллыкъ юбилейинги кенг белгилерикбиз, Аллахха шукур. Аллах айтса, Аллах айтса. Аны юсюнден да бир айтыгъыз, жашла, къалай боллукъду, къарагъанла билирча, ала келирчамыды? Энди мен бир-эки сёзчюк айтайым, андан сора жашла да айтырла кеслерича. Неме, 19-унда, Мадина, 19-унда дедик, мен кесим туугъан кюнюм 3 январьда. 3 январьда тапсыз бола эди да, жангы жыл, сора хар ким миллет юйлеринде, отпускада, къайдам, ары-бериде, сора ары-бери оноулаша келдик да, жашла бла сёлеше келдик да, этмей къояйыкъ деп да тебиредим да, жашла огъай-огъай этерге керекди дейле, сора аны бла сагъыш этдик да, биринчи 12-чиге салдыкъ. Андан сора, ма, Борис Умарович айтды, 12-чи кюнде, алайда эки кюн ишге жангы чыгъарыкъла, миллет успеть этерик тюлбюз хазырланыргъа, къайдам. Ары-бери, энтда бир ыйыкъчыкъны ары сал дейди да, 19-ны аны ючюн салдыкъ. 19-уна. Аллах айтса, энди 19-унда, жума кюн, ол кюн ингирде, Аллах айтса, ма миллетге барына да белгили этип кюрешебиз, айтып, ма алайгъа келирге излеген адам, Аллах бла разыма, ант этейим, просто, мен, жашла да айтырыкъла, миллетими бек сюеме, бек сюеме. Ким келсе да, огъайым жокъду, ма алай келип миллетни къарарына, тынгыларына. Билет сатылмайды, жукъ сатылмайды. Просто энди ма Расулну жырларын энди барыбыз да сюйюп тынгылайбыз, алай болса да, энтда къонакъгъа чакъырыллыкъмыла артистле? Ким боллукъду? Хо, ма, мен айтайым, аны Расул бла тюнене, бирсикюн олтурдукъ да, алай, кесибиз таныгъан адамланы, Малкъаргъа кёп звонить этди. Алимле, къайдам. Энди жашауну ангылайбыз бусагъатда. Деп, Мурат барды, алимлеге айтдыкъ, Газаевге, Деппеевге, Амур Чеккоевге айтдыкъ. Сора кесибизникиледе да, къайдам. Энди былайда къуру ишде, биз сагъыш этген эдик къайда этерге. Энди бусагъатда, билесе, бизде бир ариу ремонт этгенбиз, ол культурагъа. Бир ариу экраныбыз, залыбыз, звук, свет, не да. Сиздеча иги болмаз. Ары да бери бармайыкъ да, энди алай уллу, кёп адамгъа да айтып айланмагъан бу жол, энди алайгъа кёпню да сыйындыраллыкъ тюлсе, алып къарагъаннга. Манга алайда, ну, къараргъа излеген келип олтуруп къараргъа боллукъду. Энди сыйынама деген келликди, хо. Сыйынама деген. Эртдерек келсинле сыйыныргъа. Къарачай десем, эшитиледиле къай араллада шоркъа тауушла. Анга тенг алай къой кютедиле къараджанчылыкъ сюрюучю джашла. Анга тенг алай къой кютедиле къараджанчылыкъ сюрюучю джашла. Къолумдан келсе, сылап ётерем хар бир терегин, мермер ташларын. Кёзлерим кёрмей, дуниям тар болса, джюрегим айтыр Кёктем тауларын. Кёзлерим кёрмей, дуниям тар болса, джюрегим айтыр Кёктем тауларын. Да, джашла, сау болугъуз келгенигизге. Бек магъаналы ушакъ этдик деп ышанама. Расул, Аллах саулукъ берсин, узакъ ёмюр берсин. Мындан ары да уллу джетишимле берип, 100 джылынга да ма былай джыйылып олтуруп сёлеширча алай этсин. Джашла, бек керти, деменгили, керек ишни баджарасыз да, Аллах саулукъ берсин. Сау болугъуз. Хурметли джамагъат, сизни уа Аллах джырыбыздан, тепсеуюбюзден, адетибизден, адебибизден айырмасын. Къууанчлагъа бёлене кёп джылланы джашагъыз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.